Kemarin ngojek. Bang Ojak, apa kabar? Baik. Boleh ke rumah Haji Sodik ya? Ayo. Surti pamit ya, Beh. Ke rumah emak. Babeh mau titip salam ndak buat emak? Atau ada yang mau ditanyakan ke emak? Hah? Apa? Babeh mau titip salam buat emak. Halo, Ma. Babe kenapa? Aduh, pasti dia lagi mikirin emak tuh. Ya udah, ntar papa telepon Babe deh. Iya. Kemarin ngojek. Bang Ojak, apa kabar? Baik. Boleh ke rumah Haji Sodik ya? Ayo. Ini rumahnya? Iya. Oh, maaf atuh, sebentar. Sini. Nih, Makasih. ya, sama-sama. Saya mau benerin AC-nya Mbak Cen Cen. 1 jam lah kira-kira. Mau nunggu nggak? Bisa tuh. Ah, atau enggak, nanti kesini lagi aja jemput saya. Ah, nggak apa-apa. Saya nunggu aja. Oh, iya tuh. Permisi. Neng Cen Cen. Babe gue lagi galau, gebetannya bakal jadian sama orang lain. Dari semalam bengong aja. Ini barusan bini gue telepon ngabarin. Katanya babe masih bengong aja. Hati-hati, Det. Ntar bengongnya keterusan lagi. Terus diapain dong? Ya kalau menurut saya, babe situ itu harus diajak jalan, ketemu temennya, ngobrol supaya masalahnya hilang, gitu. Ya. Halo? Kenapa Bang Deddy? Oh, bapak saya lagi sarapan di warung Pok Mumun. Memangnya kenapa? Oh, begitu? Ya udah atuh, nanti saya telepon bapak saya dulu ya. Halo, Tis. Ini Bapak makannya sedikit lagi. Iya. Udah makan, Bapak mau langsung ke rumahnya Babe ya. Iya. Halo Bang Dedi. Saya udah telepon bapak saya. Kata bapak saya, habis sarapan dia langsung ke rumah Babe. Sama-sama Bang. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Beh. Waalaikumsalam. Beh, mau nggak nemenin saya ke rumahnya Haji Murad yuk? Gua lagi males kemana-mana deh. Kenapa? Kata almarhum abah saya, silaturahmi itu bisa menghilangkan stres, Beh. Ada. Ayo tuh. Iya Bang Herman. Oh seperti itu. Iya kagak apa-apa. Iya nih, lagi banyak pesenan, alhamdulillah. Iya. Waalaikumsalam. Siapa, Mak? Orang yang mesen kue ya? Bukan, Om Herman. Waduh, Emak makin dekat aja nih. Bisa aja loh. Kira-kira Haji Murad sekarang lagi apa ya? Mana gua tahu. Podi, main catur yuk Pak. Aduh, Mot, maaf. Sebenarnya saya mau aja sih. Sekarang mah nggak bisa. Saya mau ke rumahnya Haji Murad sama Babeh. Ya. Makasih ya, Mas. Iya, sama-sama Mbak. Kang Tisna ngapain di sini? Nungguin dia. Oh, udah. Iya. Kamu dari tadi nungguin saya di sini? Iya, kan saya udah janji menunggu. Aduh, terima kasih atuh ya. Padahal saya teh lama di dalam. Gak apa-apa, daripada saya nunggu di pangkalan, sama aja. Mendingan nunggu kamu, udah pasti dapat sewa. Iya. Ya udah tuh. Ini maaf. Ayo. Berangkat. Ayo. Dari mana lu? Habis nganterin Bang Harun. Bete gua, ngomong mulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kucing di atas tiang ngejar burung kenari. Belum siang lu udah pada kemari. Kita mau ngajak ngobrol, Ji. Duduk dah. Din, lu mau ke rumah Ani? Kagak, Udin mau ke parkiran, Nya. Lu ke rumah Ani aja dah. Ngapain? Lu kan udah kenal lama. Ajak ngobrol kek, apa kek? Iya, Nyak. Nanti Udin pulang dari parkiran. Udin ke rumah Ani. Awas kalau kagak. Lapar euy. Deket sini ada warung yang enak tidak? Ada. Kamu mau makan dulu? Boleh atuh.